Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 23 mweinĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza kana nĩyaĩtye mwolooto na mesilya ala me na silikalĩ ta kũveta kĩnandũ kya NGCDF na ũndũ ũmwe na kũtũnga nthĩ ĩno na ĩtina. Kwĩanana na Mwangangi, ve vata silikalĩ yĩtĩkĩle kũkosoawa nĩ ngalĩko ya ũlei vate kũthĩny'a atongoi ala me ngalĩko ya mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩtwe nĩ maũndũ kauta vaa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũlũsani nĩwĩkinyĩte mũno kwĩ atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa mwĩana wa nthĩ ĩno, na President aĩle ĩthĩwa ngelekany'o nzeo na kũete nthĩ ĩno ndaĩa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aineena kũya Kangundo kyathĩnĩ kya ũsany'a maoni ma ene nthĩ, Francis Mwangangi aweta kana ve waĩlu silikalĩ ĩtĩkĩlye maũndũ ma maendeeo kũendeea vate kũlikĩlwa. Ainengane ngelekany'o na kĩnandũ kya CDF kĩla kĩthĩĩtwe kĩlikĩlwa nĩ silikalĩ. Mheshimiwa wa katatũ mũsumbĩ wa nthĩ, marehemu Mwai Kibaki, athũkũmie vakuvĩ mũno na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka e deputy president wake, na mathũkũma maũndũ maingĩ mũno. Some of them, ĩvinda yu Kalonzo na Kibaki nĩmo matũeteie CDF, nĩw'o kana ti w'o? Lakini under Kenya Kwanza na UDA wametoa. Ũndũ tĩilyĩ vaa, nĩenda mũndavye-ĩ, taembethw'a mbesa sya county ũmũnthĩ, kana taeka mbesa sya nthĩ siaanaw'a as per the sub-location? Vandũ vaa nĩvembwa ũmũnthĩ tĩineena va, tiasya mũradi no w'o ti vai ũngĩ. Si mnakuwa na budget yenu, mnakaa chini mnajipanga. Ĩla mekumya CDF, ila siũthi in each of the 290 constituencies, which other formula are we going to use to ensure that money comes from the national government to our constituencies? For the first time in the history of this country, we are seeing a lot of political intolerance in this country. Kumana na kĩĩ, aiweta kana ngalĩko ya ũlei ndyaĩle ũlikĩlwa nĩ silikalĩ kana kwanangĩwa mbũmbano syoo sya kĩũteti, kwĩthĩwa ũne visa mũthũku kwĩ nthĩ ĩno na kwĩ mũtongoi wa nthĩ ĩno, President William Ruto. Kenya Kwanza, they seem to be so much scared to an extent. Sasa mtu kutoka ng'ambo kuja hapa, why do you have to send goons and thugs to attack an armless person? Na waizi wako kila mahali, si mwende mshike waizi. Sasa mnasumbuana na mtu from just airport kwenda kwa nyumba yake na akisalimia watu, iko shida gani? Yaani, we have so much political intolerance in this country, particularly from the ruling class, to an extent hatujui nchi wanapeleka wapi. Today, this country called Kenya is a laughing stock. Hata nchi ambazo zimeshindwa na kuendelea, hata zingine ziko na vita kati yao, siku hizi wanaangalia Kenya, wanasema, "Ai, hii ni nchi ya aina gani?" Nchi imerudi chini. Nchi ambayo rais wake tunaambiwa is the most corrupt in Africa and second in the world. Sasa unaenda ulimwenguni kuzungumzia nini, useme nini? Namo maũndũ ma ũlũsani weta ta matongoetye vaa Kenya, na ve waĩlu silikalĩ ĩmanthe nzĩa ila itonya ũngamya kana kũmina maũndũ ma ũlũsani, kwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvalũkĩte mũno ĩũlũ wa syĩko ta ithi, na itonya kũtũnga nthĩ ĩno ya Kenya na ĩtina na kũkũĩthya ala matonya ũkũtwaĩsya maviasala vaa Kenya. Who is going to come here and invest in this country? Ikiwa, yani, you can imagine kesho statistics itoke, isemekane in the whole of the 47 counties in Kenya, Governor Wavinya and Francis Mwangangi, deputy wake, they are the most corrupt. How will you feel as citizens? How? Sasa, hii maneno tuangalie jameni. Na this is how civil strife starts. Those in power, they feel they are so much threatened wanaanza kupiga their opponents. Mnaanza kuorganize vijana, ndio nikikuja hapa kelele ikuwe hii, mambo inaanza hivyo. Alafu wale vijana na wale wengine wanasema they are supporting wale wako kwa power, wanaanza kuambia wale, "You can't do that." Eventually inakuwa ungovernable country. Na hapo ndio Kenya Kwanza inatupeleka. And that is why we need somebody like Kalonzo Musyoka to take this country back to where it should be. Empowerment where within less than a month, Deputy President of the Republic of Kenya na viongozi wengine, unaona mtu binafsi una donate to more than 200 million, na tunajua mshahara yako. Sasa hii pesa unakuja kutolea upee wananchi, kwa nini usituite kwa uwanja kama hii utuambie ile biashara wewe unafanya, ndio sisi tufanye tupate hiyo pesa? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũkui wa kĩsevenĩ kana aviation, Teresia Mbaika, nĩwenda ene nthĩ kũkwata mbau silikalĩ ĩla yĩvo, aiweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe ĩtina kumana na kwĩtha mate silikalĩnĩ. Aineenea Kĩlala wodinĩ ya Ũkĩa kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala wanengane syĩkĩĩ sya kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 2 kwĩ makundi ma amwaitũ vamwe na makundi angĩ, nĩwaweta kana akaũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti ayathana maendeeo kĩsionĩ kĩu, ekũlya ene nthĩ kũtũmĩa ilovi ila wamanenga ũndũ vaĩlĩte. SHA ndĩnyw'ĩ kĩtami wa kũma kaũkũlya SHA nĩ kyaũ? Ĩla twĩvika ĩvinda yu twĩlilikana mama, na nyie nĩtũnga mũvea. Tende kũve andũ angĩ meĩsaa ĩtaa mbesa ĩka silikalĩ. Mbesa itũaa silikalĩnĩ o ta mavuti. Mbesa itũaa silikalĩnĩ na mkono mtupu haulambwi. Mũngwatie lũka ĩsu ngũneena. Nakyo kĩtumi tũkwasya atĩĩ, nũndũ mbesa itũaa silikalĩnĩ, na for avoidance of doubt, nĩ kana mũikese ũlea ũngwati. Na nũndũ kĩvĩla nĩsĩ ngwosa, nĩ lasima nĩende silikalĩnĩ. O na ĩno ĩyaũ. Nũndũ ngewa ingĩ, nĩmwĩsĩ nyie naĩ CDF. Ngete mũlilikene. Tene, malelĩ, before nĩende university, na after namina, 2013 nginya 2017. Kwĩ nĩsĩ kĩla kĩkawa, nyie tu tĩkyo nĩatĩĩe. Isu mbesa nini vyũ. Lakini nĩsĩ kĩla twaasya kwĩntha ũtee wa silikalĩ. Nĩkyo kĩnene. Nĩkyo kĩetie soko vaa ya ngolo ve kũwetwa. Eh? Nĩkyo kĩũtũetee lelũ we mali ũkĩa wĩkĩwe lami. Ũthi ũkakomane naku. Nĩvo ĩnalikile neetya lelũ wa vau ũkĩa kyuasinĩ kya mbeke. Twanengana total ya milioni 2, ngili 120, 2.12 million. Nĩsyo twanengana ũmũnthĩ, na nĩenda ũthusya ikundi isu. Ndeto ila twaneena maatĩĩe, mbesa ikaanwe, maimaie mbesa makakomboa, masomethye syana, meke maũndũ ala mekaa. Nakyo kĩtumi mbesa isu ĩnetekiw'e ĩvinda ndĩsoma, nĩ nũndũ nĩnendaa nĩmapasie message ĩsu. Kĩla kĩngĩ twaweta nĩ tasye ta andũ ma kũũ kwitũ Ũkamba, nĩ lasima tũisye silikalĩ kũla siendete. Na twasya atĩĩ, kw'oko kũthei kwĩlambawa na maũndũ maumaa silikalĩnĩ, na ĩ lasima twĩnde silikalĩnĩ. Na nyie nde mũndũ mũkũũ, nĩo mũtongoi ũte mũkũũ mũno wa mũika. Nĩenda ũthusya mũika ũla ũngĩ wa kũũ kwitũ, tũkũne siasa sya mũuo, siasa siendete silikalĩnĩ. Na wĩvo tũendete, na twĩasya ta silikalĩ wa William Ruto, tũendee na kũempower ikundi sitũ, mũika witũ, iveti sitũ, na wĩthĩe kĩla mekaa, meeka mũnangango. Atĩ yasya, silikalĩ wa William Ruto no ũmina wĩa ũla wambĩĩie. Na wĩa ũla wambĩĩie nĩ ma projects ila siendee kũũ kwitũ. Not just Makueni, but Kenya kwa jumla. Na tũendee nesa, twĩasya nĩ two term. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET, ĩla nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩkyaleana na wendekithyo wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na kya sekondalĩ kũla kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Kĩiweta silikalĩ isu sya kaũntĩ ithi na ũtonyi wa kũũngamĩa kĩsomo kĩu nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, na ũla weta kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi East Willy Malile, maiweta katiba ka nthĩ ya Kenya kanenganĩte mwolooto wa kĩsomo kya ECD kĩ kyoka kũũngamĩwa nĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Maiweta kethĩwa kĩsomo kya mũsingi na kya sekondalĩ nĩkyaĩle kũtũngwa kwa kaũntĩ, nĩvaĩle kwĩthĩwa na ũvĩndũku wa katiba. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aivingũa ũneeni ũũ, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya KUPPET kaũntĩnĩ ya Makueni, Justus Kĩmeu, nĩwaweta kana silikalĩ sya kaũntĩ nĩsyĩmetwe nĩ kũete ũthũkũmi mwĩthanu kwa ene nthĩ. Aiweta ethĩwa ĩtambya yĩĩ ya kũtwaa kĩsomo kya mũsingi na kya sekondalĩ silikalĩnĩ sya kaũntĩ nĩyĩkwoswa, maũndũ ma kĩsomo nĩmeũvalaana. Mmesikia serikali inataka ku-devolve education, na kama chama cha KUPPET tumekataa. Tumesema hiyo haiwezekani. Kwa hivyo, Bwana Maanzo, tunakutuma, enda waambie serikali elimu haiwezi kuwa devolved, kwa sababu zile zingine ziko hapa hazifanyi kazi. Kwa hivyo, elimu ikae na iendelee kuwa a function of national government. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ũla wetasya ũmbunge wa Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile, vamwe na seneta wa kaũntĩ ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, ũla waweta no kwĩsĩla ũvĩndũku wa katiba vala kĩsomo kĩu kĩkathamĩwa kũla kwĩ kaũntĩ, kĩndũ kĩla waweta mayĩsa kwĩtĩkĩla. Education is classified as a matter of the national government in our own constitution, and it remains a matter of national government unless the people of Kenya change the constitution through a referendum. So those advocating for moving education or getting involved in education devolved, they need to look again at the constitution and give the teachers what is due to them. Give the education what is due to it. The challenges that we are facing in the health sector, even as we speak, there are quite a number of counties. Kuna zile counties nyingi sana katika nchi yetu ambazo bado kufikia saa hii hata mgomo wa nurses haujaisha, na vile vile madawa hamna. Wafanyikazi wanalalamika, ukienda huduma zile ziko kwa mahospitali zetu ni mbaya. Kwa hivyo, kama counties zimeshindwa na kumudu ama kumanage mahospitali zetu, je, wakipatiwa mashule zetu za upili na za msingi, kweli wataweza? Kwa hivyo ni lazima wabunge wetu na wao, they should up their game, they should rise to the occasion in parliament. Wakatae haya mambo ambao wanataka kulazimishwa. Aĩle maweta silikalĩ ya President William Ruto nĩyemetwe vyũ kũtongosya kumana na mavalũku ala maendee kũkũsĩwa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ yake. Vaa Malile aiweta kyuma kyake kĩ mwakinĩ ũsakũaninĩ twendete nake Senator Maanzo endaa mũika ma Gen Z kũendeea kwĩyendekethya kwa wingĩ ta akũni ma kula kwĩnũkya silikalĩ ũũ wa President William Ruto. Raila Odinga has a habit ya kutaka zile hela ambazo zinafaa kukua kwa education zipelekwe counties ndio wakuwe na easy access. Hata tumemsikia akisema ati senators should not check, should not oversight governors. Kumaanisha Raila Odinga na Ruto wanataka governors wakuwe na easy time wakati wa kupora mali ya mwananchi. Na hayo mambo ndio tunakataa na tumeyakataa na tunawaona kwa umbali. Na vile tunawaona, wakati wa uchaguzi ukifika, tutapambana na wao. The young people, register as a Kenyan when you become 18 years old. There is now IEBC. IEBC should be beginning registration of voters anytime now. Please register as a voter. And in 2027, send this government home, which is making sure that teachers are not served properly and education is being disorganized. Education is an equalizer. Maũneeni aa maumw'a kavindanĩ ka mathiko ma Jacqueline Musyoki na mwĩĩtu wake Christine Musyoki, ala matiwe nĩ thayũ syumwa ilĩ mbĩtu mbanganĩ ya lelũ lelũnĩ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui. Mathiko ala maendeea Kĩnyambũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala kũvikĩa kĩkw'ũ kyake ũnaĩ mwalimũ sukulunĩ wa sekondalĩ wa St Mary's Kĩnyambũ. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ, Consolata Mũtĩsya, easya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩsomo nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana na kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo kwa mũika na ECDE, vala silikalĩ ĩno Ungu wa ũtongoi wake, Gavana Wavinya Ndeti kwambĩĩsya walany'o wa kũvundĩsya amanyĩw'a ĩũlũ wa ũseũvya wa ilovia maitũmĩa mĩtandao kana content creation. Ũu wĩũka kavindanĩ kaa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma Kĩnanie ũendee na kũkathĩĩa walany'o wa kũnenganwe kwa yĩia na lĩu kwa syana sya ECD o maendee na kũkũlya walany'o ũsu ũendee na kũtwaĩĩw'a. We are also starting a new program called content creation, because we have realized that now that is the emerging career. Young people are earning money through content creation. So we are starting that content creation, and we are already in the process of making the syllabus so that now it can go through NITA, and once it goes through NITA, now we are able to start it and examine it. Now, in our vocational training centers, we have 43 of them, 43 vocational centers across Machakos County. And all of them, majority of them need renovation, because now we are happy to announce that our parents have changed the perception of vocational training. Kitambo they used to say vocational training is for the failures. Ilikuwa inaitwa village polytechnics. Now it is called vocational training centers, where wanafunzi wetu wale wamemaliza class 8 hawakuendelea form 1, wamemaliza form 4 hawakuendelea, wame drop out hapo katikati, wanaweza enda hapo na wakapata skill. Kindly, Her Excellency knows that problem, and what she has done, she has come up with another project called daycares. She's building daycares in all sub-counties, and then from there, we will build daycares in the wards. So that ule mtoto mdogo unaweza enda ukawacha pale, akaangaliwa the whole day, akakula, akaangaliwa, kuna daktari pale, kuna nurse, kuna caretakers. Na we ukitoka your hustle jioni, unaenda unachukua mtoto wako, unaenda nayo. Already we have one functioning in Matuu. Matuu tumefungua, na up to yesterday we had 140 students, kids below 3 years. Alafu sasa Machakos pia tumeanza, tuko na moja imeanza na tuko na about 15 students because imeanza 2 weeks ago. Tunajenga ingine Athi River pale Makadara, tunajenga ingine hapo. Kwa hivyo wale wanatoka pande ile wanapeleka watoto huko, so that usikae kwa nyumba, you are able to go and do your hustle, na mtoto wako is well taken care of. Uachi mtoto kwa plot ama kwa nyumba peke yake, ama ufanyi kuacha huu mkubwa kwa nyumba ndio aangalie huu mdogo. Community. I want also to thank our minister, Madam Consolata, 'cause all what is needed in the school, like the milk and the food we have been receiving, and the school is the store for milk for the Kinanie Mathatani ward. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Endeea kumya mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 27 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 28 twĩ Kitui Muli Mall, Noluvambe ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 29 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ nĩmakũlya ĩvinda yonthe ĩla mavika sivitalĩ makũlasya ĩ masyĩtwa na maũvoo ma vata ĩũlũ wa athũkũmi matukanĩ ma ndawa ila mathi ũthooa ndawa sya syalya kana maũwau me kĩvathũkany'o. President wa asomi ma maũndũ ma ndawa kana Pharmaceutical Society of Kenya, Doctor Wairimu Mbogo, eweta nĩ aki ya mwene nthĩ kũthũkũmwa matukanĩ aa nĩ asomi na ataalamu ma ndawa ila ala me na license mbĩtĩkĩlye sya ũthũkũmi ũũ. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 50 ya ũkava wa kũvundĩsya maũndũ ma ndawa wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya University of Nairobi, Doctor Mbogo nĩwalũlũmĩĩlya ũũ nĩw'o ũiiti wa mbee kwa mamilioni ma ene nthĩ mĩsyĩnĩ mĩnene, mataoni o na kũya ndũanĩ, na no nginya ũthũkũmi ũũ kwa mwene nthĩ ũkasesewa vyũ. Unatoka pale kupiga smile, bonge la smile. We consider that the privilege and opportunity to serve the people of Kibra as the neighbors, the University of Nairobi neighbors, even though many of us left the university, is our alma mater. And we are very, very happy. So all the patients will be seen free of charge. They will go home with medicines. Nobody will be given a prescription to go and buy. They will go home with medicines. We have enough medicines to cater for all of them. And even We are so grateful you chose Kibra to come and celebrate the Silver Jubilee. And we are having so many services for the Kibra community. We have preventive promotive services being offered. We have curative services being offered. We have eye dental services, and we are also going ahead to screen for cervical cancer and linking the patients to points of care. As we talk to the patients, let us continue telling them that you are your own doctor. You are the first doctor, okay? Because the way you handle your body determines the level of health that you have. Okay? So continue spreading that message so that people don't continue messing themselves up and then they come forward for treatment. Start by treating yourself well. Amwe ma amũika kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaweta kwĩthĩwa matethekete vanene kwĩsĩla mĩlati ya maũndũ ma blue economy na ila ivikĩĩte kũmokĩlya kĩũkwati. Amũika nĩmaweta kana movundĩsyo ala methĩĩtwe maikwata kuma ikundinĩ imwe ite ya kĩsilikalĩ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ya Mombasa na mũvĩa wa ũthwii wa ũkanganĩ nĩmamakũnĩkĩte njeki vanene na kwaĩlya mĩlati na viasala syoo. Amũika aa methĩĩtwe mayĩkonia na mĩlati ta ũseũvyo wa lĩu wa ngũkũ na indo kuma kĩkonĩ kya makũyũ, ũtei wa makũyũ na kũmaia mbalavunĩ, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũimatetheesya vanene atei ma makũyũ. We as entrepreneurs, we face a lot of challenges. One being capital or finances, whereby it is a very big issue here in Kenya because to everyone who is doing business, because you require some of the financials to do. Like for us, it was really hard to get finances to buy the equipment and the machineries required for the factory setting. So I would say one of the challenges we are facing, it is financials. Two, I would say also policies, but especially regulations and licenses, because you find out when we're getting into the entrepreneurship, you might find, for example, for us, we have to get KEBS certifications, but when we're entering into animal feed industry, you'll be told that you have also to do like someone who has been there for Because we've been able to get enough feedback from fisher folks, understanding how they deal with post-harvest issues, but also how they leverage on our technologies to be able to make their livelihoods better. As a company, we have been able to also launch a centralized cold storage hub, which is kind of facility whereby we source fish from fisher folks, aggregate them in a cold storage hub, then help these fisher folks in accessing better markets. One solar power. Business ilianza ni kwa mtu mmoja mwanzo, and I started as a picker. Lakini venye Sote Hub waliniita hapa wakanifundisha ile leadership skills, how to interact with other people. Na after nikiwa waste picker, nilipatana na wenzangu, ndio tukatengeneza kikundi ambacho kinaitwa Jikusanyayo Youth Group, ambapo kutoka waste pickers, tulipoform hicho kikundi, sasa tuko 25, ambapo kila mtu hapo ako na role yake mbalimbali. The key beneficiaries are youth and women. So we'll always have, in terms of eligibility when coming for our programs, it's always under 35 years, typically. And youth and women, and we try and not discriminate, like I mentioned, our name is Sote. So persons with disabilities, everyone has an opportunity to benefit from our interventions and programs.